Iya wis. Sepedore. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawabiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absar dina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Qala fahadihi ihda afatil mubahat wa wara'aha afatun azimatun a'zamu min hadhihi. Kita masih membahas syawahid, dalil-dalil dan argumen bahwa thoriqu mu'alajati amradil qalb itu tarkus syahwat. Cara mengobati hati yang sakit itu adalah dengan menjauhi keinginan-keinginan. Yang terakhir kemarin Imam Ghazali membuat tipologi manusia
berdasarkan ingatnya frekuensi atau volume frekuensi ingatnya hati dia kepada Allah. Tarkus syahwat, meninggalkan keinginan itu akan tergantikan dengan zikrullah, ingat pada Allah. Lah Imam Ghazali membuat tipologi manusia ada 4. Yang pertama, rajulun mustaghrikun qalbuhu bidzikrillah. Orang yang hatinya hanya ada Allah. Ini langka. Yang kedua, hatinya hanya terisi dunia. Ini celaka. Yang ketiga, berisi Allah dan berisi dunia, tapi Allahnya lebih dominan. Itu masuk neraka, tapi sebentar. Yang keempat, hatinya terisi Allah dan terisi dunia, dunianya yang dominan, itu masuk neraka lebih lama, tapi akhirnya keluar juga, karena masih ada atun minal iman. Nah, kita akan meneruskan bahwa syahwat atau keinginan itu harus dikendalikan. Maksudnya begini, yang terakhir ini, keinginan itu kan ada yang boleh. Kenapa yang boleh juga dihalang-halangi? Yang mubah itu kan mubah, dimubahkan oleh Allah itu kan berarti tidak apa-apa. Menurut Imam Ghazali, disitulah letaknya. Kalau yang mubah kita longgarkan, kita leluasa menikmati nikmat yang mubah, itu akan tidak terasa nanti kita akan terseret kepada yang haram itu. Nah, tanpa terasa itu. Terus fahadihi mongko utawi iki afat apa maksudnya? Musibah meninggalkan yang leluasa, kita menikmati yang mubah-mubah itu terus akhirnya terjerumus ke yang haram, itu namanya afat. Fahadihi muntadi ki afat nuruti sing mubah iku ihda afatil mubahati, salah sijine pira-pira afat utawa musibahe perkara-perkara mubah. Wa wara ahalan iku ing dalem hadihi afatun utawi ana pira-pira afat musibah azimatun kang gedhe, a'zamu kang luwih gedhe min hadihi katimbang iki ihda afat. Ihda wa huwa utawi a'zam iku anan nafsa sak temene nafsu utafrahu bungah apa nafas bitana umi kelawan ngrasa enak fit dunya ing dalem dunya, wa tarkanulan condong apa nafsu ilaiha maring dunya, wa tatmainulan krasa anteng apa nafsu ilaiha maring dunya, asyiron kelawan angkuh itu ya bangga, wa bataron lan kelawan sombong, hatta tasfiro sehingga dadi apa nafsu samlatan iku dadi kepeksa, kepepet, tidak bisa menghindar, kasakroni kaya wong kang mendem itu mabuk, alladzi la yufiqu kang ora sadar, ora siuman sapa sakron min sakarihi saking mendeme sakron, wadzalikal farahu utawi mengkono bunga bidunya kelawan dunya, sumun niku dadi racun qatilun kang mateni, racun mematikan, yasri kang berentek,
menjalar menular apa sumun fil uruki ing dalam pira-pira otot. Fayakhruju mongko metu minal qalbi saking ati al khaufu apa rasa wedi wal husnu lan susah wa dzikrul mauti lan eling mati wa ahwali yaumil qiyamati lan panca baya utawa pira-pira pekiwuhe kerepotane dina kiamat. Wa hada utawi iki yakhruju huwa hiya hada iku mautul qalbi matine ati. Kala ngendika sapa Allah taala wa radulan padha rida sapa wong kafir bil hayati dunya kelawan penguripan dunya wa ma'annu lan padha tenang anteng sapa kufar biha kelawan hayati dunya. Wa qala lan ngendika sapa Allah taala wa mal hayatud dunya ora utawi penguripan dunya fil akhirati ing dalem akhirat illa mataun kejaba kesenengan kang sithik. Wa qala ta'ala iklamu ngertia sira kabeh annamal hayatud dunya ana ing angin pestine penguripan donya la ibun niku dolanan walahun lan lelahan sendaguru wazinatun lan pepaes wa tafakhurun lan angga-anggaan saling berbangga bainakum ing dalem antarane sira kabeh wa takasurun lan akeh-akehan fil amwali ing dalem bondo-bondo wal auladi lan anak-anak tan terusno sira ing ayat. Wa qulu dzalika utawi saben mengkono qauluhu ta'ala kabeh mau iku zamun itu ngino itu mencela modo laha maring dunya fanas alu mengko nyuwun kita Allah ing Gusti Allah assalamata ing selamat. Begini tadi sudah disebutkan bahwa suka perkara mubah perkara yang mubah kalau tidak bisa dihindari ya baru boleh. Kalau bisa dihindari tidak dibutuhkan itu ya dihindari saja karena yang mubah seperti itu nanti juga akan terseret ke haram. Sudah afat, sudah musibah. Ada yang jauh lebih besar dari musibah itu apa? Kita itu nafsa diri kita itu suka merasa mendapat kenikmatan dunia itu suka. Pengen iki ujug-ujug tak kei duit ngono tak seneng ya. Sujuwa ora duwe aku gitu. Nah, terus kenikmatan dunia itu kita akan gembira. Kalau gembira itu akan diingini. Terus kalau tercapai itu kita merasa senang. Akhirnya kita nanti kasakroni seperti orang yang mabuk mendem, yang tidak sadar dari mabuknya. Tahu-tahu kita sudah wis tadi moto duwiten. Lah nona aku nek ngaji ra ngedung dhuwit ben ra duwit. Ben ora moto duwiten gitu. Nah, itu kalau sudah kita orientasi menjadi visi kehidupan kita itu adalah dunia, maka kita seperti orang yang sakron sudah mabuk dunia. Nah, kalau sudah dalam kondisi itu berarti kita sudah terkena racun yang mematikan. Kenapa? Karena racun ini kemudian menyebar di seluruh tubuh kita. Akhirnya hati kita tidak punya rasa takut pada Allah, tidak ingat mati. Ya, ngene iki awake dhewe ngaji kan dadi eling mati. Soale ra ndek duit. Coba kalau misalnya kita ngelola aset yang tiada terkira. Sampai jam segini belum tidur. Duwe perusahaan bis misalnya, yang mene bise urung mlebu garasi kabeh. Kuwi ceh bingung nelpon kono kene.
Jadi bagaimana ingat mati dan lain sebagainya. Misalnya saja begitu. Jadi kalau sudah seperti itu kita terkena racun yang mematikan, tidak ada rasa takut pada Allah, tidak sedih, ibadahnya berkurang, mati yo gak eling apa nek kiamat. Ini ayat-ayat ini rodu bil hayati dunya bat ma'anubiha. Jadi kalau kita sudah merasa tenang di dunia ini dengan segala materi yang kita dapatkan, itu ya tandanya hati kita sudah mati. Tidak hanya sakit. Dari kemarin yang kita bahas kan marodul qalbi. Tapi kalau sudah di titik ini sudah tidak marodul qalbi, namanya mautul qalbi. Gitu. Yes. Dan ini afatun a'dzam. Karena apa? Orientasi hidupnya sudah dunia, seperti orang mabuk, sudah tidak ingat akhirat lagi. Itu hatinya sudah mati. Kalau sudah mati, bisa dihidupkan kembali apa tidak? Pertanyaannya itu, ya berat. Itu. Ini sudah positif confirm sudah dikonfirmasi positif COVID. Yaitu harus menggunakan cara yang radikal, cara yang sangat keras. Biasanya begini, orang yang seperti ini baru kemudian sadar dari mabuknya ini tadi kalau sudah tertimpa musibah. Makanya biasanya terus jadi digunakan judul sinetron. Jadi misalnya melalui kejatuhan yang sangat jatuh gitu, terus kemudian dia sadar, kesadarannya itu terus apa ya, membuat dia sadar tidak punya pilihan lain. Baru itu cara menegur Allah. Itu bukan musibah, itu berarti apa? Taufik, pertolongan dari Allah. Karena dengan cara dia mendapatkan kejatuhan itu, dia baru ternyata hidup ini ada yang saya tinggalkan. Itu. Fa'ulul hazmi min arbabil qulubi. Fa'ulul hazmi mongko utai wong kang padha duweni pemikiran kang bener. Al hazm ay an nadrul haq min arbabil qulubi kang saking wong duweni ati sing waskita sing jernih. Iku jarrobu padha tau njajal sapa ulul hazmi qulubahum ing pira-pira atine ulul hazmi fi halil farahi ing dalem tingkah bungah bimu'anatid dunya kelawan nyocoki dunya. Fawajadu mongko padha nemu mendapati sapa ulul hazmi ha ing ulub qasiyatan ingkang atos nafiratan tur adoh gedeng nafiratan tekan melayu bai data ta'athuri tur adoh tanpa labet sulit untuk terpengaruh antikrillahi saking eling Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Wajarrobu lan wis padha njajal uga sapa ulul hazmi ha ing kulub fi halatil husni ing dalam tingkah susah. Fawajadu mongko padha nemu sapa ulul hazmi ha ing kulub layinatan ingkang alus raqiqatan tur kang lembut sofiyatan tur kang bening kapilatan tur nrimo li asari dzikri maring labete eling Allah, mudah terpengaruh oleh ingat Allah. Fa'alimu mongko padha sadar sapa ulul hazmi anan najata ing satemene selamat iku fil husni ing dalam susah ada ini kang langgeng terus menerus wa tabaudilan ngadoh menjauh an asbabil farohi saking sebab-sebab bunga wal batori lan bangga. Fakot fafatomu mongko podo
menyapeh sapa ulul hazmiha ing kulub an maladiha saking enak-enake kulub wa awadu lan padha ngulinakake biasaake sapa ulul hazmiha ing kulub as-sabra ing sabar an syahwatiha saking pira-pira keinginane kulub halaliha hiya halali syahwat wa haramiha lan harami syahwat wa alimulan padha sadar yakin sapa para ulul hazmi anna halalaha ing sak temene halale syahwat hisabun iku diitung wa haramaha lan sak temene harame syahwat ikobun iku disiksa wa mutasyabi haha lan sak temene syubhate utawa samare syahwat itabun iku diwodo tercelah bahwa utawi itab nau adabin iku siji wernane siksa faman mangko utawi sapane wong nukisa iku ditundes-tundes itu di pojok-pojokno ditekan-tekan sapa man al hisaba ing hisab hitungan amal fi arasatil kiamati ing dalam pira-pira pelatarane dina kiamat yang fakot udziba mongko pod iku temen disiksa sapa man fakhallasu mongko padha bersihake menyelametake sapa ulul hazmi anfusahum ing pira-pira awake ulul hazmi min adzabiha saking seksane kiamah saking seksane kiamah ulub ya saking seksane kulub wa tawassalulan bawi lantaran sapa para ulul hazmi ilal hurriyati maring kemerdekaan wal mulkilan kerajaan keraton ada ini kang langgeng di dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat bil khulasi kelawan lepas kelawan selamat min asri syahawati saking boyongane saking tawanane pira-pira syahwat warikiha lan perbudakane syahwat wal unsi lan rasa aris rasa seneng bizikrillahi kelawan eling Allah azza wa jalla wal istigholi lan ketungkul sibuk bitaatihi kelawan taat Allah wa fa'alu lan padha tumandang sapa ulul hazmi biha kelawan nufus ma ing perkara yuf'alu kang dilakoni apa ma bil bazi kelawan manuk alap-alap apa sing nyamber iku burung telang ida kusida nalikane disejo apa mulang utawa ngelatih basi wa nakluhu lan mindah basi minatawassubi saking gesit wal istihasi lan istihas ini gresah fi jawil hawai ing dalam awang-awang ing dalam jure awang-awang wayan salan lali apa bazima ing perkara majlong wal ilal ingkiyati ya wal istihasi ngene iku nek wong anu ancen tak jarak perhatian ora salah membela diri ya iku ancen tak jarak kowe gatekno ora wal istihasi il intiyati maring anut wa ta'tibilan terlatih fa innahu krana sak temene bazi yubasu iku ditawan dikerangkeng apa bazi awalan ing dalam kawitane fi baitin ing dalam siji kamar mudlimin kang peteng wa tukhotulan di dondomi ainahu apa mripat lorone bazi hatta yahsula hingga hasil bihi kelawan alfitomu apa
tersapeh utawa tertahan anitoyaroni saking mabur fi jawil hawai ing dalem awang-awange langit wayansa ing dalem angkasane awang-awang wayansa lan lali sapa bazima ing perkara pekana kang wis tau ana sapa bazi alifai kulino sapa bazihu ing ma mintabil istirsali nyatane watek utawa karakter bebas lepas summa yurfaku keri-keri diwelasi sapa bihi bazi bilahmi kelan nganggo daging hatta nisa sehingga seneng sapa bazi biswahibihi kelawan wong kang duweni bazi waya lafulan lulut patuh sapa ilfan kelawan lulut temenan idada analikane ngundang sapa sahibu ing bazi ajaba mongko nyauri apa bazi ing sahib pamah sami'a lan kapan-kapan krungu sapa bazi sautahu ing suarane sahib roja'a mongko bali apa bazi ilahi maring sahib. Maksudnya begini. Nah, ulul hazmi min arbabil ulub, para spiritualis, manusia-manusia rohani itu, ya, para waskita, para sufi besar, gitu ya. Itu untuk ngetes hatinya itu beliau-beliau itu melakukan eksperimentasi, percobaan-percobaan. Pernah hati mereka itu dicoba jarrabu fi halil farah bi mu'anatid dunya. Jadi pernah pada satu masa melakukan eksperimentasi, hatinya senang, terus pokoknya menekuni duniawi, terus berhasil gitu, mendapatkan jabatan segala-galanya. Ini pengalaman Imam Ghazali juga kan. Imam Ghazali pernah memimpin jadi rektor universitas institut pesantren institut pesantren Nahdlatul Ulama. Pernah dengan segala kebesaran yang didapatkan itu pernah. Itu padahal jabatan akademik keilmuan itu masih dianggap dunia, apalagi jabatan politik, jabatan itu yang lain. Itu ketika mereka para cendekiawan, cara cerdik waskita ini, kita para sufi ini, itu ketika mengalami puncak kejayaan duniawi, itu hatinya mereka merasa hatinya qasiyah, hatinya antos. Kalau ada zikir Allah itu gak ngefek, hari akhir wis gak, dino kiamat gak kepikir gitu. Jadi atine adoh saka pangeran dilingno angel gitu ya, apa nek ngurus kiamat gitu. Atos saat di saat yang lain juga melakukan eksperimentasi dengan cara mengalami sengaja hidup prihatin. Awake dhewe prihatin kan gak perlu pilihan kan. Beliau ini sengaja memilih hidup prihatin. Justru dalam keprihatinan ini mereka merasakan hatinya lembut, sensitif kalau ada zikir ingat Allah gitu, wis pokoknya peka gitu. Itu justru dalam keprihatinan. Dalam kesuksesan beliau-beliau itu merasa hatinya keras, tapi justru dalam hidup keprihatinan itu merasa hatinya lembut lunak. Akhirnya beliau-beliau ini punya kesimpulan bahwa orang yang akan menyelamatkan kehidupan mereka itu adalah kesedihan hidup yang daim, yang abadi. Jadi dikon urip susah gitu.
Dikon urip susah. Satu. Kemudian apa? Fakotomu, jadi hal yang duniawi itu dilepaskan semua, terus kemudian membiasakan sabar. Segala keinginan yang haram, yang halal saja dijauhi, apalagi yang haram, termasuk yang subhat dijauhi semua. Kenapa? Karena kalau haram itu pasti siksa. Kalau kita mulai, yang haram itu pasti disiksa, yang halal itu dihitung, tetap dihisab, yang syubhat itu dicela besok. Besok di hari kiamat itu pokoknya kamu punya banyak harta, pasti maksudnya begini, kalau tidak punya harta sampean sapa sugih ta miskin fakir Gusti, ya sudah kono gak usah gak ono sing dihisab. Tapi sampean sugih apa nggih sugih kula nggih sik sugih sik mandeg sik dindek halal apa haram gitu. Halal bae halal tenan apa ora diperiksa tenan itu. Kalau jawabannya haram, wah haram wis apalagi haram, halal saja dipisah. Kalau subhat itu dia lolok, kowe kok iso mangan kamu itu subhat kamu itu dipermalukan gitu. Nah, para sufi ini kesimpulannya begitu. Syahwat itu yang haram apalagi, yang syubhat apalagi, yang mubah saja dihindari. Karena tidak ingin besok itu dihisab gitu. Nah, pertanyaannya berarti ini gak untuk buat gawe, gak anu. Dikon susah, dikon urip prihatin. Ngene lho ya. Sekarang kita itu fair saja. Kalau kita berhadapan dengan orang lain, nek ngarepe wong liya, kowe dikon ngetokno seneng, bahagia, gembira itu. Justru ketika sendirian itulah kita bersedih, berduka itu. Orang ngarepe wong ketok susah, disakake, saat biar dikasihane. Biasanya kita gitu. Terus pas sendirian, tak abusi. Nah, ajaran kita itu yang begitu. Rasulullah SAW itu sumeh ajar kalau dilihat orang seneng, tapi dalam kesendiriannya di tengah beliau sedih, berduka, mikir umatnya gitu. Tuh, yang dimaksud yang ini tadi, yang berduka ya tidak untuk ditampakkan orang lain, tapi untuk dirinya sendiri. Jadi jangan salah tempat. Kita lanjutkan. Nah, para sufi ini, ulul hazmi ini, para waskito ini tadi, itu mengabaikan semua syahwat, kemudian istighol bi taatillah, terus ya waktunya dia curahkan habis untuk ingat Allah. Ini sama persis kalau Imam Ghazali membuat perumpamaan dengan burung apa tadi, alap-alap? Elang. Dulu itu para raja, khalifah itu kalau punya burung elang gitu. Jadi kalau nonton film itu apa ya? Burung elang itu. Terus main celok nang nggone bundake gitu. Tahu nonton film ora? Nah, itu sapa itu? Biasanya Panji. Toprak itu. Jadi sweet gitu, terus burung elangnya nemplok di sini. Itu bagian Jack Sparrow. Masa iya? Nah, aku gak ngikuti. Lali aku. Pokoknya raja atau Tarsan lah, elek-elek itu. Jadi punya burung elang. Lah, burung elang ini disamakan dengan nafsu syahwat manusia. Jadi burung elang ini ketika kita ingin melatih dia kita ambil dari rimba raya, dari hutan belantara.
Kita ambil terus kemudian ingin kita latih dia sehingga tunduk pada kita. Padahal karakternya dia itu namanya juga burung elang, suka bebas, serobat sini gitu, namanya elang, basa Jawane alap-alap. Kowe nek numpak sepeda motor ngepat-ngepot, wih kaya alap-alap. Motore green. Alap-alap. Nah, itu karakternya dia. Tapi yang meskipun seperti itu bisa dijinakkan sampai kemudian menjadi hewan piaraan patuh pada tuannya. Apa caranya? Pertama, konon ini juga kata sini kita belum pernah lihat. Yang YouTube menawa. Itu setelah diambil burung elangnya diambil dari hutan, dimasukkan di kamar, dia dikerangkeng dulu, ditaruh sangkar yang kuat, ditaruh sangkarnya, diletakkan di kamar yang gelap, dan matanya itu dijahit konon, ya, dijahit, sehingga dia tidak bisa melihat apa-apa. Karakter dia yang semula itu suka alap-alap itu tadi, terbang ke sana ini, nyambar sana sini itu, akhirnya tidak ada, mati. Jadi naluri dia untuk terbang bebas lepas itu, serobot sana itu akhirnya tidak ada, mati. Nah, kalau sudah dia lupa, sampai dia beberapa waktu dia lupa bahwa dia dulu sudah pernah menjelajah angkasa raya, kan begitu, lali deh soalnya dikerangkeng ini tadi ya. Nah terus kalau sudah seperti itu, si tuan pemiliknya itu akan memberi makan dia daging, karena dia lapar, tidak punya objek apa-apa, dikasih makan daging. Sambil cari muka, pencitraan ini tuannya. Gehem, wah terus dia makan daging. Akhirnya dia setiap kali merasa hutang budi dan sebagainya, akhirnya dia tunduk kepada tuannya. Kalau dipanggil tuannya langsung dikai jenenge sapa? Bejo, koak gitu. Dikai jeneng bejo. Kalau mendengar suara tuannya langsung dia simpati, seneng. Kalau melihat tuannya teriak karena takut, cemas, terancam, dia tidak rela, dia membela tuannya. Itu. Makanya kalau raja-raja dulu itu kalau perang bawa gagak itu sweet gitu langsung gini. Terus kalau tuannya itu misalnya terluka dalam perang, dia segera melakukan apalah, pokoknya ngabari permaisuri apa selir dikabari, kuak gitu. Jadi mesti ini suami ini si raja sedang dalam musibah. Nah, itu cara melulutkan, menjinakkan burung elang. Ya sama persis dengan menjinakkan nafsu kita. Memang harus melalui tahapan-tahapan seperti itu. Ketika mengko iku kaya mengkono bazi burung elang tadi an-nafsu utawi nafsu la ta'lafu. Ora lulut apa ya nafsu rabbaha ing pangerane nafsu. Wala taknasu lan wala taknisu lan ora seneng aring, ora seneng apa ya nafsu bidzikrihi kelawan eling rabbah illa idza futimat kejaba nalikane wis disapeh apa ya nafsu an adatiha saking kebiasaane nafsu, cara nyapai bil khalwati kelawan khalwat persepen wal uzlati lan mencil awalan ing dalam kawitane liyahfadho supaya ngreksa apa
liyufadha supaya direksa apa asamku pengrungune wal basaru lan peningale anil maklufati saking perkara-perkara kang dikulinakake. Suma uwidat keri-keri dikulinakake dibiasaake apa nafas atana ing dielem wa dzikronan zikir eling wa doa alan donga sanian ing dalem kawitane fil khalwati ing dalem tingkah persepet hatta yaliba hingga nglindih hingga dominan alaiha ing atase nafas apa al unsu aris utawa seneng bidzikrillah kelawan eling Allah azza wa jalla iwadan hale dadi ganti anil unsi saking seneng bidunya kelawan dunya wasairi syahwat ilan sekarine syahwat keinginan wadzalika titik utai mengkono futimat an adatiha iku yaskulu abad apa zalik halal murid ing atase murid fil bidayati ing dalam kawitane sumaya tanaamu keri-keri ngrasa enak sapa murid bihi kelawan dalik fin nihayati ing dalam pungkasane kasobi kaya bocah cilik yuftomu kang disapeh sapa sobi anis sadi saking pendil susu. Pendil apa pentil? Pendil ya. Sama buah itu pentil. Pendil. Wa hale utawi sobi syadidun iku banget kepingin alaihi ing atase sadyu. Idkana krana ana sapa sabila yasbiru iku ora sabar ora betah sapa sobi anhu saking sedelok valid krana rai mangkone syadid yasdadu dadi banget apa buka nangise sobi wa jazauhu lan jerit-jerite sobi indal futomi ing dalem nalika disapeh wa yastadulan banget apa nufuruhu apa mlayune sobi anit to'ami nufuru sobi anit to'ami saking panganan alladzi yuqaddamu kang dijokake apa to'am ilahi maring sobi batalan hale dadi ganti anil labani saking banyu susu walakinahu tetapi ne sobi idza muni'a iku nalika nek dilarang dicegah sapa sobi alabana ing banyu susu roksan kelawan babar pisan sedina fayauman nuri ing dalam sedina wa adumalan gede tadi burung alap-arap burung elang dijinakkan dilulutkan dengan proses bertahap seperti itu nafsu kita juga begitu kita itu nafsu kita supaya bisa menghindari syahwat itu caranya bagaimana harus disapeh nyapeh bagaimana enggak pondok itu punya metode pendidikannya sendiri ideal itu salah satu bentuknya kalau bentuknya ini kan manusia masih remaja masih anak-anak tapi salah satu tujuan mulia mondok anak mesantren itu ya seperti itu supaya kholwat supaya uzlah. Untuk konteks manusia dewasa pada zaman dulu ya tentu saja pergi ke padepokan ke istilahnya padepokan sufi itu pergi ke gunung. Intinya apa? Metodenya, caranya, strateginya bisa apa saja. Tempat yang dijadikan kholwat atau uzlah apa saja. Yang penting apa? Mata dan pendengarannya itu dijauhkan dari segala keinginan, dilatih dulu. Ora dolanan itu tadi, sing materi duniawi tadi. Dan ketika tahap satu, dijauhkan dari maklufati dunia, dari simbol-simbol dunia, dari peralatan media duniawi. Yang kedua, Umidat asana dibiasakan untuk berzikir, ingat Allah, berdoa gitu. Dalam kesendiriannya, kesunyiannya itu. Terus
Zikir Allah sebagai ganti, ingat Allah, diingatkan tentang Allah terus, ya, tentang kebaikan, kebajikan, ya, prinsip kebaikan itulah Allah itu maksudnya. Ingat Allah itu dengan segala variannya ya maksudnya. Ora kok eling Allah, Allah kaya apa, nek endi piye, ora seperti itu. Ya pokoknya menanamkan kebaikan-kebaikan itu, nilai-nilai kebajikan itu dalam arti luas. Terus nek wis ngono, dan itu memang berat nanti sebagai gantinya dia itu dilakukan sebagai ganti dia mengingat simbol-simbol duniawi itu tadi, supaya lali nek nggone dolanan TV, HP, internet segala macam itu dielingno. Nah, tujuan itu begini, itu apa, menanamkan jiwa menjadi belajar, ikhlas, tulus, syukur dan lain sebagainya. Semua itu hanya alat. Kelak kalau sudah keluar gitu, itu nanti bisa mengendalikan itu perangkat-perangkat itu. Bukan malah dia dikendalikan oleh perangkat itu. Nah yang seperti itu yadkulu alal murid fil bidayah, tapi sudah yatana'amu bihi fin nihayah. Awalnya berat, tapi akhirnya nikmat. Nah, itu. Seperti anak kecil, cah bayi wayahe disapeh. Wah, namanya anak bayi, namanya bayi sobi. Kalau mau disapeh, bocah cilik itu sama pendil susu ibunya itu, asinya itu sudah pokoknya. Jadi kalau dia kita mau nyapeh itu berat sekali. Soalnya anak kecil itu tidak bisa lepas dari pendil susu ibundanya. Jadi bisa nangis gitu. Bengi ora iso turu, nangis buanter mribeni tanggane. Kena apa mribeni disapeh yo gitu. Nangis gero-gero. Dikei sego, roti, swampluk. Tapi yang seperti itu biarkan saja. Lama-lama sehari, 2 hari ben dhek nangis, nanti dia akan lapar. Ketika nangis dan lapar itu haus, jangan disodori putih pendel lagi. Gagal nanti nyapehnya. Yus ben nangis, pol-pole nangis kesel, turu, tangi turu, krasa ngorong, ngeleh, nangis neh. Yus ben berno kesel turu neh. Terus bangun yang ketiga, wis gak ketemu pendil susu, bukei dot. Ojo adat itu ngapusi, gak tega anak saya tidak ada yang pakai dot. Yus, yuk kayak apa gitu. Rencali roti apa-apa, wah wis mulai ngeleh deh, tidak punya pilihan lain, akhirnya makan roti dalam lapar yang sangat, dan akhirnya roti. Sing nyugati bapake, wah cari mukai bapake, pencitraan. Nah akhirnya lama-lama dia nangis lagi, hari berikutnya tidak dituruti ketemuan, kasih roti lagi. Nah akhirnya mungkin sebulan, akhirnya yang terakhir itu dibuka pendil susune ibune, malah moh disamplok. Malah yang ditakokno roti itu yaskulu fil bidayah wa yatana'amu fin nihayah. Awalnya berat, akhirnya nikmat makan roti itu. Nah, tas cilik ngono. Kowe tuwek-tuwek ngenten iki, tuwek-tuwek ngene iki ditawani mendil neh kan menyusui lagi kan wis tidak mustahil itu. Malah saiki malah wayahe lagi katanya. Sing wis enom-enom wis wayahe rabi-rabi malah pun wayahe mendil lagi. Itu. Jadi anak kecil yang semula berontak, justru ketika kemudian berhasil nyapenya, ditungi, disodori lagi puting susu, dia tidak. Yu'afi, merasa jijik, risih.
dabatu utawi tunggangan fil ibtidai, tunggangan kendaraan maksudnya, hewan yang dijadikan tunggangan fil ibtidai ing utawa dabah anisarji saking abah-abah. Abah-abah itu pelana sing di apa ya kain wis pokoke nggon linggih nek dhuwur kewan iku lho, telapak iku abah-abah atau pelana, aja celana ya. Wali jamilan tali kendali, waruku bilan ditunggangi, fatuh malu rahake sopot apa tebah ala dalika ing atase mengkono syarat lijam lan rukuk kohron kelawan maksa wa tamna ulan nyegah apa ya tebah anis sarji saking abah-abah pelana alladzi alifat kang kulina apa tebah ing syarat bisalasili kelawan pira-pira rantai wal kuyuti lan bisa nafas bil mauti sebab mati. Idgila krana diucapake lahu maring wong apa ahbib senenga sira nyenengono sira ma ing perkara ahbab kang wis seneng sapa sira fa innaka krana sak temene sira mufariquhu iku kang misai ma fa idza alima mangko nalika wis ngerti sapa wong annahu ing sak temene kelakuan iku manutawi sabane wong ahabba iku lamun seneng sapa mangsa ing suwiji-wiji yalzamu mangko mesti hu ing man apa firaquhu misai syai wa yasku lan abet payah sapa man la mahalata hale mesti li firaqihi maling misai syai sahula mangko ketunggal apa kalbu atine man bihubbi ma kelawan nyenengi perkara la yufariku kang ora misai sapa man ing ma wa huwa utai ma la yufariku iku zikrullah eling Gusti Allah taala fa innahu krana sa'inna dalika krana sak temene mengkono zikrullah iku yashabu iku bakal ngancani apa zalik hu ing man fil qabri ing dalam kubur wala yufariqu lan ora misaya padaliku ing man wa kullu dalika utawi saben mangkono syagula qalbuhu iku yatimmu sempurna apa dalik bisabri kelawan sabar betah awalan ing dalam kawitane ayaman ing dalam pira-pira dina kala ilakang sithik-sithik umur iku qalilun bil idofati dibandingake ila muddati hayatil akhirah maring mangsa uripe akhirat wa ma min akilin ora utawi wong duweni akal iku illa wa huwa radin kejaba hale utawi akil radin iku lila rela bihtimalil masyaqqati kelawan betahake masyaqqah rasa abad fi safarin ing dalam lelungan wa ta'allumi sinaatin lan sinau keterampilan wa ghairiha lan liyane kabeh sinaah syahron ing dalam mangsa sebulan dia tanak ama supaya ngrasa enak sapa si akil bihi kelawan safar sanatan ing dalam mangsa setahun au dahran utawa selak masa kang suwe wa kullul umri utawi kabeh umur bil idofati kelawan dibandingake ilal abadi maring selawase iku akala luweh sithik minasyarri katimbang sesasi bil idofati kelawan dibandingake ila umri dunya maring usil soal disapeh sekarang tunggangan asalnya ada kuda liar ambil dapat kuda liar dari hutan dibawa pulang untuk apa? Untuk nanti dijadikan kendaraan dinaiki sebagai kendaraan tidak diternak tidak dipiat kembang piakan tapi sengaja untuk ditunggangi
kan harus lulut dia, harus jinak. Lah untuk jenenge kuda, unta atau keledai atau kendaraan hewan yang dikendarai itu apa saja itu, kalau tiba-tiba dari hutan langsung mbok kasih pelana terus dikai kendali langsung mbok tumpaki ya padha karo bunuh diri, guncalno. Lah piye? Ya pertama dia diikat dulu, dikasih belenggu di leher, kakinya juga diikat. Yes. Satu. Yang kedua, sumayanis bihaitu itu. Yang kedua, ya nanti dikasih makan, dilus-lus begitu. Masih dengan keadaan dicancang, dicoba dikasih pelana, masih berat. Lain waktu, lain hari, kasih lagi, kalau dikasih makan, mulai jinak-jinak. Lama-lama, tidak usah dicancang dia. Habis dia dilepas, tidak pakai pelana, sudah dipanggil, tidak perlu diceluk kayak jeneng sapa blue jumblu gitu kan. Orang tahu kawin orang tahu mantu kan. Celuk jomblo datang dia langsung pasang bulan. Ayo cepet-cepetan, mbok sentak barang. Ayo sarapan. Engko sarapan penting makan dhisik. Paham dia? Kasih pelana, kasih anu langsung dia. Itu. Jadi Imam Ghazali menggunakan tamsil, ilustrasi ini, perumpamaan untuk menjinakkan nafsu kita itu satu dengan cara tadi apa, burung elang yang punya karakter suka lepas bebas itu. Yang kedua anak bayi, anak kecil yang punya ikatan dengan satu objek tadi itu, ASI itu bendel susu itu tadi. Yang ketiga apa, hewan tunggangan. Yang ini risi dia kalau diulek-ulek itu. Jadi tiga ini contoh tiga ini mewakili kebebasan, ingin bebas terus. Makanya satu itu tadi burung elang suka bebas, anak bayi itu tidak mau diganggu keinginannya itu, tidak mau dihalangi keinginannya. Terus yang kendaraan ini tadi tidak mau diusik dia itu ketenangannya. Nah, ini contoh ini silakan mau semua tepat semua itu. Nah, itu. Berarti nafsu kita juga seperti itu. Pertama jangan dilihatkan yang senang-senang dunia gitu. Terus nanti disadarkan kalau sudah tidak. Tahap kedua diingatkan, dilihatkan, oh itu kesenangan ini, tapi kesenangan ini kamu tinggalkan loh ya kalau mati loh ya. Percuma kalau nanti kamu kejar-kejar tapi ketika akhirnya kamu mati kamu tidak bawa. Berarti lebih penting membawa apa yang bisa dibawa nanti ketika mati. Nah, itu penting membawa, penting mengusahakan yang biasa. Itu sama. Nah, apalagi setelah mati kehidupan kita lebih panjang, abadi. Toh kita selama ini itu juga biasa kok pergi sekian waktu untuk kita betah itu. Lunga mondok sepiro suwene to mondok supaya engko nek mulai itu kehidupannya lebih baik. Kuliah sepiro to suwene kuliah, tapi nanti dapat pekerjaan yang lebih mapan. Itu tidak hanya untuk kita, anak-anak kita misalnya begitu. Itu kan gelem rekoso, dia mungkin dosen, kadang-kadang disentak guru. Itu kan kita selama ini sebetulnya punya pengalaman bersusah-susah dulu untuk kemudian bersenang-senang kemudian itu. Tapi kenapa untuk urusan akhirat ini kita berpikir yang sama? Kata sapa iki Sayyidina Ali, indas sobah yahmadul qaumus sura wa tadhhabu anhum imayatul karo. Besok itu ketika pagi tiba
Dan semalam kita menempuh perjalanan itu, kita akan menikmati pagi ini. Alhamdulillah tadi malam kita bisa menempuh perjalanan. Kita tidak terlelap oleh tidur, tapi tadi malam kita bersusah payah sehingga pagi ini kita bisa menikmati hasilnya. Ini sepadha karo pepatah kita itu namanya berakit-rakit ke hulu, berenang-renang kemudian. Itu kurang lebih seperti itu. Nah, kalau tidak berakit-rakit, tidak bersusah-susah, ya jangan bersenang-senang, tidak mungkin begitu. Yes. Nah, para sufi tadi ada yang kelewatan itu. Yaskulu ala mutid. Nah, kita kemudian setelah cara sekarang nafsu itu dijauhkan dari yang dulu yang disenangi, khalwat, uzlah, sesuai konteksnya masing-masing. Terus kemudian diisi dengan kebaikan-kebaikan, ingat pada Allah, ingat akhirat, itu supaya apa? Akhirnya kita itu, hati kita itu hurriyah wal milk, lebih kita mencapai hurriyah, kemerdekaan, tidak tersandera oleh keinginan-keinginan. Itu maksudnya puncaknya di situ. Jadi kita itu kelak kalau sudah dewasa, sampai nek wis rabi, wis omah-omah, sudah punya kiprah, itu nanti sudah tidak tersandera oleh syahwat. Orang duit-duit tenang, duit-duit ya tenang. Orang dianggap uang, tidak dihormati orang tenang, dihormati orang ya tenang, karena sudah tidak menjadi asirus syahwat, tidak tersandera oleh keinginan-keinginan itu. Sudah tidak ngefek itu. Dilem tidak bangga, dicela tidak malu, tidak marah. Nah itu yang dunia, aspek-aspek duniawi kita sudah lepas, merdeka, tidak punya sandera, tidak punya kepentingan. Orang yang sudah selesai dengan dirinya sendiri. Allah Ta'ala wa tariqul mujahadati utawi dalane mujahadah. Mujahadah iku nemen-nemeni merangi nafsu, wariyadati lan didik nafsu. Likuli insanin kedua saben menungso iku tahtalifu iku beda-beda apa tariqul mujahadah. Bihasab ikhtilafi ahwalihi, kelawan milang memperhitungkan beda-bedane tingkai kulun. Wal aslu utawi kang pokok fihi ing dalem kulun iku an yatruka yang to ninggal sapa kulun kula wahidin ing saben perkara siji ma bihi ma rupane perkara wal aslu fi kul fihi wal aslu utawi kang pokok fihi ing dalem tarik iku an yatruka yang to ninggal sapa kula wahidin saben wong suwiji ma ing perkara bihi kang iku kelawan ma farahu utawi bungai kulun wahidin min asbabi dunya, nyatane sebab-sebab dunya. Faladhi mongko utawi wong yafrahu kang seneng sapa alladhi bil mali kelawan bondo, au bil jahi utawa kelawan pangkat, au bil qabuli utawa kelawan diterima fil wa'di ing dalem pituture, au bil izi utawa kelawan mulya fil qada'i ing dalam jabatan qadi, jabatan kehakiman, wal wilayati lan kekuasaan, jabatan kekuasaan politik, au bi kathratil atba'i utawa kelawan akeh pengikut, fit tadrisi ing dalam mulang, wal ifadati lan aweh faidah. Fayam bagi mongko patut apa amjat ruka yen to ninggal sapa kullu wahidin awalan ing dalam kawitane ma ing perkara bihi kang itu kelawan mafarahu utawi bungai aladi bungai man ya fa innahu krana sak temene fa innahu krana sak temene man iku min muni alamun dicegah sapa man ansai'en saking suwi-wiji min dalika saking mengkono
wong kang tinutur malanjah wakilalan tuli diucapake lahu maring man apa sawabuka utawi ganjaran sira fil akhirati ing dalem akhirat iku lam yangkus ora kurang apa ya sawabuka bil mani sebab terhalang fakariha mongko gedeng sapa wong man dalika ing mengkono munia wa ta'allama lan dadi lan tampa lara merasa pedih sapa man bihi kelan munia bahwa mongko utawi man iku miman satengah saking perkara mak wong fariha kang bungah sapa man bil hayati dunya kelan penguripan dunya wat ma'an lan tenang sapa ya man biha kelawan hayati dunya wa dzalika utai mengkono itma'anna iku muhlikun iku nyilakaake fi haqqihi ing dalam hakim man summa idza taraka kari-kari nalikane ninggal sapa man asbabal farahi ing sebab-sebab kebungahan fal ya'tazil mengko becik misal sapa man ngado sapa man mencila sapa man annasa ing para manungsa walian farid lan becik mijenono sapa man binafsihi kelana bedhewene man wal yuraqib lan becik neliti ngawasi sapa man qalbahu ing atine man hatta la yastagila hingga ora ketungkul apa ya man illa bi dzikrillah kejaba kelawan eling Allah wal fikri lan angen-angen fihi ing dalem Gusti Allah wal yatarassad lan becik siap-siap sapa man lima maring perkara yabdu kang perte bakal pertelo apa ma fi nafsi ing dalem atine man min syahwatin nyatane syahwat keinginan waswasin lan waswas cobaan waswasin lan ridu godaan hatta yakma sehingga madatahu sehingga iso mekak sapa man madatahu ing asale mahmaduhara ing dalam kapan-kapan muncul apa mah fa inna likulli waswasatin krana iku sak temene keduwe saben waswas ridu utawa godho sababan ana sebab wala tazululan ora ilang apa waswas illa biqad idzalika sababi kejaba kelawan mutus mengkono sebab wal alaqati lan hubungane wal yulazim lan becik netepono sapa mandalika ing mengkono yatarassad baqiyatul umri ing dalam sekarine umure falaisa mengko ora ana iku lil jihad kedue perjuangan dengan juangine nafsu akhirun apa pungkasan illa bil mauti kejaba sebab mati. Yang terakhir, cara untuk memerangi nafsu, untuk menempa nafsu masing-masing orang beda-beda caranya. Dulu sudah pernah orang sakit hati itu obatnya juga beda-beda. Pertama didiagnosis dulu sakitnya apa. Ini sama dengan sakit fisik. Imam Ghazali itu mengumpamakan sakit hati sama dengan sakit fisik. Sakit fisik itu didiagnosis dulu apa sakitnya. Sakit hati itu penyakitnya apa? Malas. Wong penyakitnya malas kok dikai dalil-dalil Quran urusan zuhud, wah ya tambah nemen kesete. Tuh didiagnosis. Terus kemudian kalau sudah ketemu penyakitnya, kemudian dicarikan obatnya, diukur dosisnya, disesuaikan dengan orangnya. Ini latar belakang orangnya apa, profesinya apa. Lawang dia punya perusahaan besar, ingin menekuni spiritualisme agama, membokon medol kabeh. Wah, beda, orangnya beda, porsinya juga beda. Seperti kita ngobati fisik, sakit fisik. Nah itu beda-beda, tetapi ada kesamaannya satu, yaitu masing-masing orang yang mengalami, yang menjalani riyadhatun nafsi ini, itu harus meninggalkan dunia yang dia sukai. Aspek duniawi yang dia sukai harus ditinggalkan. Ada kalanya harta, ada kalanya jabatan. Bukan harta, tapi jabatan.
Ada kalanya senang kalau diterima orang, jadi ada penerimaan orang, atau jadi wis pokoknya dulu banyak pengikut, banyak peserta ngajine aku viral trending topik, wah gitu semua itu. Ya, maka itu harus ditinggalkan. Kalau dia kesenangannya itu ya yang membuat dia senang itu ditinggalkan. Cara mengujinya bagaimana? Setelah ditinggalkan, dihentikan, ya. Setelah yang menjadikan dia senang itu diabaikan, ditinggalkan, terus kemudian dia dibilangi ini, sawabuka fil akhirah lam yangkus bil mani. Kamu itu tidak dapat itu. Oh gak duwe santri akeh, ganjaran tetap akeh nek akhirat. Santri nembok siji, nek akhirat akeh. Kamu memberi nasihat ora dirungokno wong, ditinggal mire. Ditinggal mire. Iku orang-orang ganjaran. Apa? Kowe ora duwe duit, nek akhirat iku gak apa-apa. Kowe ora duwe jabatan. Jadi akhirat. Lah dalam kondisi mengabek setelah meraih ini tadi, diabaikan terus diandani kamu itu akhirat ini. Keri-keri kok perasaan hati masih ta'allama bihi. Diomongi ngono kok ijih ora ijih kudu ora trimo, itu berarti memang fariha bil hayati dunya. Kok ada rasa menyesal itu? Kok masih tersisa penyesalan ketika tidak populer? Kok masih tersisa penyesalan tidak dapat jabatan? Kok tersisa kekecewaan karena tidak punya harta? Itu berarti kategorinya mimman faroha bil hayati dunya. Berarti aja siji seneng dunya. Tapi ya fal ta'zilin nas, ya hindari menungso wis ora kumpul menungso. Ya sesuai masanya ya, konteksnya. Nanti akan dijelaskan lebih detail. Tuh. Wala terus rumah syahadatna. Lawang kita sudah tidak ada sisa rasa kecewa saja, nanti masih ada godaan lagi. Jadi wis kene wis tidak harta sudah, wis pokoknya tadilah istilahnya sudah tidak jadi asirus syahwat, sudah tidak punya keinginan apa-apa. Nanti muncul di dalam hati kita itu ujub, kan saya bisa mengabaikan semuanya, orang lain tidak ada yang bisa seperti saya. Saya sudah tidak butuh dunia, tidak butuh harta, tidak butuh pengikut, tidak butuh apa-apa. Kalau tidak saya, tidak ada yang bisa. Nah, tidak akan selesai. Laisa lil jihadi akhirun illa bil mauti. Kalau selesainya apa? Ya mati. Gitu. Bayanu alamati husnil khuluq wallahu ta'ala alam bishawab. Al-Fatihah.